eru of full þá verður það eiginlega bara það að trúna og styrum og innin verður allt verður mikið verra og erfiðar en maður í rauninni voru Þetta lag hóð vel You do something Það sé ekki á hvað það hefur fyrir að missa það Return to Innocence, já þetta er maður farið lána Þetta er líka svolítið þetta sakleysi og þetta einfalda líf Hvað þarf það að vera að taka afstöðu til margra hluta á hverjum eins og degi og stjórnarslega slitið Hvaða máli skiptir það? Fílið Og mér stegni fárað þegar að blanda Bjarta Ben í þetta að það var Bjarta Ben sig Veistu bara, kemur honum bara ekkert við sko Oh.
tróður svo mikið að upplýsingum að maður missi sjónar af þeim sem að skipta máli. Fréttatíma til fréttatíma og að fara á ágjöð því að vöxtur ferðarinnar er ekki ágjöð eftir að vera eins mikill annan bara eftir að vera aukast 6% á næsta ári ég bara koma fréttum og fyrirtækin í landinu þurfi verið að taka tilbúin það náttúrulega vaksa 6% á næsta ári en það er svo það sé ekki nógu mikið það þú veist það við reiknum með 30% eða Þetta ekki til að hafa ágjur á sko og þó að bónus hafi fallið á hlutabréfamarkaði það bara skiptir engum máli sko þessi búður eru að vinda á eins og þau eru tölur á einhverju töflum einstaðar segja hann að og þeir eru á hvort sem eru aldrei geti til ferðamanna þína hann við erum bara aðlagast því sem eru að gerast og hætt að gera mál úr einhverjum smáatriðum og hérna strax byrjar að dæma sem mennir og hérna kipt ekki eitthvað og minnst þetta svo mikið svona vera hérna koma efa og hérna vantrausti á það sem að stjórna eins og flott líka og allir búin að spá Coutinho að þarf að selja Coutinho og hvað þá að þarf að kaupa ár þá að kaupa þenn svona bara hann seldi ekkert Coutinho ok. Það bara búið að gera alls konar senur út frá því að hann selur Coutinho og veist, ég bara ég nefnir ekki að pæla í þessum. Og eitthvað eru búin að pæla í miklu sem við erum aldrei orðið. Ef hann er seldur, ef þetta gerist hvað þá. Það bara einlega rá ekki ráði, sko. Bara einfalt líf, þú veist, og bara sangja. Bjarni Ben veit alveg hvað það er að vera sangja og hann veit líka vel hvað það er ekki sangja og hvað það er einhverjum að nota sérhagsmuna